Doe't ik dit jier nei begûn te tinken oer in moaie programmearring hie ik se eigenlik fuort al yn gedachten. Faak ha ik se solo al te gast hân, Piter Wilkens, Gurbe Douwstra, Marcel Smit. Mar mei syn trijen hienen se mei Frisicana ien al in hiel moai ferskesprogramma gearstald. En gelokkich is dêr in ferfolch op kaam. Ik soe sizze, hjoed in lyts stikje derfan, mar as jim nochris yn de mooglikheid ha om dizze mannen in hiele jûntiid live te sjen, dan soe ik it jim oanriede wolle. Ik bin bliid dat se der binne hjoed. Frisicana! Ien, twa, trije, fjouwer. On the road again. I just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends. And I can't wait to get on the road again. On the road again. Going places that I never been. Seeing things that I may never see again. And I can't wait to get on the road again. On the road again, like a band of gypsies, we go down the highway. We're the best of friends, insisting that the world keeps turning our way and our way. On the road again, just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends. I can wait to get on the road again. On the road again, like a band of gypsies, we go down the highway. We're the best of friends, insisting that the world keeps turning our way and our way. It's on the road again. I just can't wait to get on the road again. The life I love is making music with my friends. I can't wait to get on the road again. I can't wait to get on the road again. I can't wait to get on the road again. It ferske wat no komt, minsken, is in gospel. Foar de minsken dy't it Frysk net sa machtich binne. In gospel. En earst by yn de hannen te klappen. Hè? Ja. En it is snein, dus ja, it komt moai út, hè? Oh, sorry, snein. Amen. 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 This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine. Show my love. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine. Everywhere I go, I'm gonna let it shine, let it shine to show my love. Hey, Leeuwarden! Amen. see my neighbor coming, I'm gonna let it shine. When I see my neighbor coming, I'm gonna let it shine. When I see my neighbor coming, I'm gonna let it shine, let it shine. To show my love. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine. This little light of mine, I'm gonna let it shine, let it shine. To show my love, let it shine. To show my love, let it shine. To show my love. Dank u wel. Bloed droeg, hè? Het volgende liedje gaat vooral om mezelf. In de zin dat het gaat door een kwaaltje uit oude Malië wel eens geregeld mij te krijgen, hè? Nee, dat gaat het net door Pieter en Marcel, dat snap je hem wel. Ik ben hier wat de eminence grise van het zeilschip en ik heb er al wel bot mee te krijgen. Het heet ik gewoon de kwaal, je meer wel waar het ook gaat. Doe ik nog een liedje weer, net volle doel van het leven hier. Jij ik graag naar pakken zijn verhaal. Hij wie al aardig oud en gries en even me echt wakker wees, maar Beppe voelt haar man vrij wat banaal. Want paken hier vaak al wijd praat, dan geeft weer oor zijn prostaat. Ik hier geen flauw benul, wat op krijg weer. Maar ik lei altijd in een deuk en laken me een dubbele breuk. Had paken dan weer dit verhaaltje dier. Jet iets stroes die grienskerij, het kalk tussen de tegels wij. Als ik stier de pisje geer droeg. Maar ach, die tijden ben voorbij, het is nog meestal Leierswijk. Houd je de dij, mijn klompen amper droeg. Doe ik al krek wat ouder weer, aan hij de grutte squallen geer, wie een paak en bebbel bij u zwaai. Maar zijn verhaal dat bleef me bij, het kwam nou echt wat dichterbij, want nou wie het het kwaaltje van uw heid. En die wie al die poppenbaas, mijn anekdotes oor de blaas, hij kon vanzelfs echt meer als paken goed. En al hier is mem er neert mij op, ik zei dat glimke om zijn kop en dan wist ik wel wat er komen zou. Ik spuitte als een brandwachtman het urinoir haast van de wand, naar treien fjouwer bierkes mast ik stip. Hoe nou net vaak meer van de kruk, want ik had amper wetterdruk, het is nou correct een kraantje dat wat drip. Nood ik zelfs wat op leeftijd kom, tik ik nog gauw eens webber om, om de krupsjes van uw spaak en heid. Het is blijkbaar een familiekwaal, dat in er worden van de straal, greep dat ik niet zonder les van krijg. Ik had wel bij de dokter West aan onderzoek dat in het best gewoon mooie witte grif, wat ik bedoel. Maar ik zit neer en hoort niet stil, het komt maar zat het commercieel. Zwaar genoeg, de dag om sta geen doel. Het gier bij mij altijd maak, wie krijgt een bolle in een stal. Twee keer dij zijn hamer blieren goal. Nou maakt de nachts wel 5 keer uit en mij de sliep nog in een snuit. Krijg ik nou krijg de romergleske vol. Je hebt iets stroes, die grieskerij, het kalk tussen de tegels bij. Als ik stier de pisje geer droeg. Maar ach, die tijden ben voorbij, het is nou meestal Leierswijk. Houd je de dij, mijn klompen amper droeg. Ik houd je de dij, mijn klompen amper droeg. Ik houd je de dij, mijn klompen amper droeg. Hallo. Een heel mooi versje van de band Little Feat. Een trucksong, oftewel een vrachtwagenchauffeursversje. I was out on the road late at night, shooting through the alleys in every headlight. Dallas, Dallas, I've been walked by the rain, driven by the snow, drunk and dirty. Don't you know that I'm still willing? And I've been from Tucson to Tucumcari, from Tehachapi to Tonopah, driven every kind of rig that's ever been made. Driven the backwards so I wouldn't get weighed. And if you give me weed, whites and wine, and you show me a sign, I'll be willing to be moving. I've been kicked by the wind, run by the sleet, had my head stoved in, but I'm still on my feet, and I'm still willing. I smuggled some smokes and folks from Mexico, baked by the sun every time I go to Mexico. And I'm still, and I've been from Tucson to Tucumcari, from Tehachapi to Tonopah, driven every kind of rig that's ever been made. Driven the backwards so I wouldn't get weighed. And if you give me weed, whites and wine, and you show me a sign, I'll be willing to be moving. Dank u wel. Elvis Presley in het Frysk. Mijn speciale aandacht voor het koorke. Maar dat mag je ook nog, hè, dat koor. Want ze had ze al eerder, hè? Ja, al mijn toet. Ik wil die lippen voelen. Houd me vast en laat me niet wel los. Want de morgen is zo onwis en wist toe. Als ik die dan mis, dan zes toe. Maar je doet mijn hele leven in brand. Ja, al mijn toet. Zoals niet jeder de eerste. Roeg en wild, dan word ik voor heel wild. Maar die handen oer, mijn hier en holle. Ik zit er weer net volle. Maar een tuut van dijk, kijk, alles om. Lid de band maar speel je. En de hond maar bil je. Maar spering viel je. Die houdt nooit weer op. Ja, aan mijn tuut. Ik wil die vlieben brouwen. Warm en wiet. Ik ben zo slecht op dij. En ik had er al zo lang op wachten. Laat me nou net langer smachten. Want de tuut van dij is wat ik wil. Laat de band maar speel je. En de hond maar bil je. Maar smering viel je. Die houdt nooit weer op. Ja, aan mijn tuut. Ik wil in de vlieben brouwen. Warm en Ik bin sa sljocht op dy. En ik ha der al sa lang op wachte. Lit my no net langer smachte, want de tút fan dy is wat ik wol. Oeh, sa'n lekkere tút fan dy is wat ik wol. Ja, lekkere tút fan dy is wat ik wol. Dat heb ik radio. We hawwe twa foar jimme. En by it folgjende ferske mar even de kop derby hâlde, ja, want it is in frij yngewikkeld ferske. It ferhaal sit wat, sit wat yngenieus yn mekoar. It is in oersetting fan in Amerikaansk ferhaal. It stamt út 1947. En teoretysk is it mooglik om dyn eigen pake te wurden sûnder dat der dingen gebeure dy't net meie foar de wet. No, witte se wat? Ik fertel it wol. En as we der net by binne mei de les, dan eh, pakke we de tried wol wer op. Ja? It hyt De pake fan mysels. No, dan komt er, ja. It is al even lyn doe ik sa'n 23 wie. Ik moete doe in widdo, wêrmei ik foar it hekje stie. Mei in dochter like âld as my en dy wurke as model. En dy seach myn heit wol sitten, dus ek dat waard gau in stel. Sa waard ús heit myn skoansoan en doe kaam ik yn it nau. Myn bonusdochter waard myn mem, want se wie ús heit syn frou. Nei wat rebûlje kaam der wille en alles waard gewoan. Mar dat feroare al wat doe ik heit waard fan in soan. Dy lytse jonge wie ek fuort de swager fan myn heit. En dêrtroch ek myn omke, wylst er heit dy't tsjin my seit. Omdat myn soan myn omke blykte, kaam ik yn 'e klem. Want dy dochter wie ek myn healsus en dy widdo myn styfmem. Jim binne noch net kwyt, al wol? Binne we 'm no al kwyt? No, wy pakke de tried gewoan wer op, oké? Doe ús heit ek nochris heit waard, ha ik him út it each ferlern. Myn healbroer wie ek myn pakesizzer, myn bonusdochters bern. Myn frou is trouwens ek nochris de styfmem fan myn heit. En dêrtroch ek myn beppe, wat wol wat gefoelich leit. Ik bin dus in bernsbern, wylst myn frou in beppe is. Dêr ha ik oer prakkesearre en fan ien ding bin ik wis. Myn stambeam dat is fêst de frjemdste fan de wrâld. Want ik wurd as myn eigen pake mei myn beppe âld. Helio! Ik bin de pake fan mysels. De pake fan mysels. Ja, ik wit it klinkt wat frjemd, mar frjemd is ek wat wat wol went. De pake fan mysels. Ik bin de pake fan mysels. De pake fan mysels. Ja, ik wit it klinkt wat frjemd, mar frjemd is ek wat wat wol went. De pake fan mysels. Wy einigje mei in nûmer fan ús Frisicana show. Dy kinne jim noch sjen, de hiele show te men 11 maaie yn de Lawei yn Drachten. En uh, ien fan dy ferskes dêrút is uh, Ken Bob Dylan wol? Ja, dy hat ien uh, rigel skreaun fan dit nûmer. Dus dêr wolle we wol even nimme. It is grut wurden troch de Old Crow Medicine Show. Ken we dy? Nee? Ha we hjoed wer wat leard. En it refreintsje kin men tink ik wol meidwaan. Headed down south to the land of the pines, tumble my way into North Carolina, staring up the road, pray to God I see headlights. I made it down the coast in 17 hours, picking me a bouquet of dogwood flowers, and I'm hoping for Raleigh I could see my baby tonight. So rock me, mama, like a wagon wheel. Rock me, mama, any way you feel. Hey, mama, rock me. Rock me, mama, like the wind and the rain. Rock me, mama, like a southbound train. Hey, mama, rock me. Running from the cold up in New England, I was born to be a fiddler in an old-time string band. My baby plays the guitar, I beat the banjo now. But the North County wind has got me keeping me down. Lost my money playing poker, so I had to leave town. But I ain't going back to living that old life no more. So rock me, mama, like a wagon wheel. Rock me, mama, any way you feel. Hey, mama, rock me. Rock me, mama, like the wind and the rain. Rock me, mama, like a southbound train. Hey, mama, rock me. Walking down south, out of Roanoke, I caught a trucker out at Philly, had a nice long talk. But he's headed west from the Cumberland Gap to Johnson City, Tennessee. And I gotta get a move on before the sun. I hear my baby calling my name and I know that she's the only one. And if I die a Raleigh, at least I will die free. Helios! Rock me, mama, like a wagon wheel. Rock me, mama, any way you feel. Hey, mama, rock me. Rock me, mama, like the wind and the rain. Rock me, mama, like a southbound train. Hey, mama, rock me. Mag ik een applaus voor mijn collega's Pieter Wilkes, Gurbe Douwstra. En Marcel Smit. Noflike dei noch. Dank hoi. Hoi. Dank u wel. Frisicana dus Pieter Wilkes, Marcel Smit en Gurbe Douwstra. Jongen, een prachtig mooi optreden. En je weet het, hoe het dan gaat. Dan komen ze van het podium en dan vraag je toch eerst even naar de eerste reactie. Hoe gaat het? Ja, het weer wel leuk. Ja, mooi hè? Ja, het weer te gek. Drok hè? Ja, drok. Mooi, al die mensen en praten mooi. Ja. Volle bak. Dus super spelen, lekker. En het gaat goed met je Frisicana 2 tour hè? Ja, we gaan nog één. Al van mij in Lawaai. Dat er Zit het er alweer op? Dan zit het er alweer op, ja. Maar ja, het weer zo'n succes dit keer, dus misschien komt er nog wel een vervolg. Maar dat is net dit hier, dus het is misschien nog hoor hier, maar dan maar wat nou even nog haar. Verklaar het eens, waarom? Gewoon de verskes? Het is de verskes, het is ook de mix hè, tussen het Engels en het Fries. Want de meeste kennen ze natuurlijk echt van het Friese. Maar ja, wie doen daarin eigenlijk Engelse dingen? En de merk is dat de herkenning, maar ook dat wie verskes daar spelen, is, maar die is net zo gauw juist. En dat is ook wel leuk. Ja, want het is wel aardig, hè, want je eigen smaak komt ook wel een beetje naar voren in dat opzicht. Neem eens een nummer wat bijvoorbeeld bij jou heel goed om, wat was toen zelf mooi, vind je? Ik had bijvoorbeeld Cover Me Up van Jason Isbell. Dat is net echt een hele bekende artiest. artyst yn Nederlân, terwijl er yn Amearika gewoan echt hiel grut is. En ja, asto sa'n nûmer spilest en do krijst neitiid ek reaksjes út de seal fan minsken dy't it dan opsykje en dy't sa'n artyst dan ek wer waardearjen geane, ja, dan is, dan is myn, myn projekt wol slagge. Gurbe komt hjir krekt fan it poadium ôf. Hoe is it? Ja, moai jong. Ja, moai. Moast ik noch even in selfie meitsje fansels mei it publyk op de achtergrûn. Hoor. Oh, je moat meidwaan, hè, tsjintwurdich. Ja, ja. Sit je hem op Insta of net? Ja, ik sit ek op Instagram en op Facebook en ik bin noch net oan it Snapchatten, leau ik, mar dat Nee, dat is al wer, dat is al wer dien, tocht ik. Oh, is dat al wer dien? Oh, moai, dan hoech ik dêr net oan te begjinnen. Dat skeelt wer in stik. Ja. Nee, mar it is, je stean natuerlik net sa faak foar sa'n machtich moai entûsjast grut publyk te spyljen. Dus ik tink, dan moat ik even mysels op 'e foto sette mei it publyk op 'e achtergrûn. En de minsken bleaune ek allegear noch stean. Dat fûn ik it prachtichste deroan. Dus tige tank jonges en famkes, yeah! Tige dank. Ja, jullie vierde kunnen we toen omheech. Noch ien te gean, fertelde Marcel Smit. Er sit dizze derop yn ieder gefal, Frisicana 2. Mar nou, fraach leit foar de hân. Komt der in Frisicana 3 dus? Ja, nou ja, sjoch, we hawwe nije wike saterdei 11 maaie de lêste offisjele teaterfoarstelling yn Lawei yn Drachten. Dan hawwe we noch, wy stean noch op it Zonnewende Festival yn Hellendoorn mei Frisicana. We stean noch op de Pijerdei yn Drachten mei Frisicana. En we gean de grins oer mei Frisicana 2. We steane yn oktober twa kear yn Grinslân. Boe! Ja, yn Aduarderzijl en yn Den Andel. Gefaarlik folk dêr. Ja, dan moatte we ek noch in bytsje Grunnings praten, joh, mar dat komt wol goud. En, mar dêr sille we dan hinne. En dan is it ynderdaad net yn it seizoen 1920. Dat is te krap. Mar ja, as de voortekenen niet bedriegen, om it sa mar te sizzen, dan hawwe we ein takom jier miskien wol in Frisicana trije. Want we fine it alle trije ek sa hartstikke leuk om te dwaan. Dus ja, as je dingen leuk fine om te dwaan, moat je der eigentlik noait mei ophâlde. Dus. Nee, dêr bin ik it wol absolút mei iens. Want ek yndividueel, folgens my binne jim alle trije mei solo-albums bezich. Ja, klopt, klopt. Ik krijg binnenkort wol in berjochtje. Ja, ik wol dit op byld fêst ha. Ja, nee, dat kloppet. No ja, sjoch, dat hinget no. De measte opnames binne makke. De kommende wike bin ik noch mei, komt noch in violiste de studio yn, der wat, wat perkusje komt derby, der moatte wat koarkes ynsongen wurde en dan is it mixen, masteren en persen mei dy hannel. En dan moat der eigentlik, as it in bytsje meisit, moat yn juny moat dy cd der wêze. De earste, Willem, de earste fan twa. Want begjin takom jier moat der in twadde cd achteroan komme. Omdat ik ein jannewaris de première ha fan in soloprogramma wêr't ik de teaters mei yngean. Dus, en der komme allegear nije ferskes op te stean, dus dy moat ek wer fêstlein wurde. Dat is in hier op een microfoon. Kijk naar door hoe dat ze dit. Maar goed, dus... We plannen twa útstjoerings foar dy. Ah, bergen op. Ja, bij deze. Ja, do hast de wildcard krigen nooit. Gurbe Douwstra. Pieter Wilkens, kom, kom as it wolst noch even by. Ik siet my krekt ôf hoe giet it nou mei dy beide wâldpiken? Wol dat wat? Nou, dat der no foar my noch wat tiid oer is om wat te sizzen, dat falt my ta. Ja, dat komt troch my, hè, net troch dy man. Nee, ik tink, ik tink wolris, ik tink wolris dat dy mannen spul ha ûnder mekoar, mar dat is... Dat is net sa. Nee, dat, dat sa prate Wâldman. Tinke se fan my ek altyd, bist wer lulk? Nee, hè? Nee, nee. Standje rust. Enthousiast, enthousiast. Hey, Marcel sit yn de studio. Hoe lang trouwens noch? Hoe, hoe lang bist noch bezich? Tot it klear is. Moai. Goed zo. Gurbe hat syn ferhaal ek krekt yn. Kom, kijk, mei twa albums út. Hoe sit it mei dy? Nou, ik bin noch net iens yn de studio west. Mar dat komt wol, hear. Ja, ik, ik, dat, it is allegear tarieding noch. Neitinke. Ja. Dit is fantastysk. Hè? Frisicana 2, natuerlik sukses. It ferfolch op Frisicana 1, mar it, sjochst it, hè? Hearlik moat dit wêze foar jim ek. Nou, it is hartstikke leuk om te dwaan. En dêr giet it úteinlik ek om. Moaie ferskes. Ja, bijvoorbeeld sa'n nûmer as Willem, dat is, ja, ik spylje noait covers. Mar dat is toch wol in nûmer wat ik graach sjong en graach spylje wol. En dat kinst yn sa'n programma moai kwyt. Nou ja, en der sit echt wol in sauske fan jim trijen oerhinne. Ja, ek, ja. Wy passe hiel goed by elkoar. Ja, moai. Mar, mar, mar dwaan. Ondanks alles. Ja, wy hawwe him al akseptearre. Wy hawwe him al akseptearre. Ja, hè? Ja. Doar even. Ja, dat, mar hy fielt him ek wol oan. Soms ek... Mar hy hat dus net it tempo fan in Wâldman. Nee, nee, nee. Jim binne folle rapper mei dy albums. Jawol, Ik bin, ik bin in duzel. Jonges, is it no klear mei jim of gean we it festivalterrein noch even oer of gean we lekker nei hûs? Dat wit ik eigentlik noch net. We sille even, we wolle hjir yn elts gefal noch even sjen by dit podium fansels ek, wat hjir noch stiet. Mar ja, no ik soe sizze frou en kinderen sitte thuis, dat is by my net it gefal. Mar... It sei pake, hè? Ja, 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 ja. Dus ja, miskien dat ik noch wol even nei de pakesizzers ta moatte. Je witte it mar noait. Pieter, doe no it festival oer? No, ik sjoch, it is hjir ek, it is ek altyd moai om hjir te spyljen. De sfear is moai, hè. It befrijdingsfestival hat toch in sfearke fan himsels. It is hiel posityf. No ja, en iepen tink ik, hè? Iderien kin komme. It is moai waar, dus, dus ja, tuerlik, ik rin noch wol even oer it terrein, ja. Toch nog even een serieuze vraag. Belangrijk dat we nog steeds dit feest hebben op 5 mei? Ja, tuurlijk. Ja, maar we ze houden. Ja. De vrijheid. Elke keer er toch even bij stilstaan. Ik denk dat dat een hele goede zaak is. Ja. Eens, Marcel? Helemaal mee eens, ja. Ik vind ik zoals 4 mei, 8 uur, nee, ik wil gewoon dan thuis zijn ik met mijn vrouw en ben, om dat toch te beleven. Zeg. Maar ik wil ook dat mijn band het mij krijgt en ik hoop dat haar band het ooit ik weer trouw jou. Dat het altijd zo bloedt. Heren, dank u wel. Succes. We'll meet again. Yes. Je hebt een beetje bij deze dagen. Dank u wel, jongens.